Jĕ kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai ñu hmâo lu mơta tui duah, tui tơña hăng tơlơi rŭng răng, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua anŭn mĕt wa ah, blung hlâo mơi kơčưm nao asăp dŏng blŭ anai mơ̆ng anih ataih. Kiăng mơthưr kơ abih bang kơ ană ƀôn sang ta, abih bang bruă anăm dlăng ƀơi dram gơnam kơ ñu plư tơ ih ôh. Yua anŭn ră anai abih bang hĭ ih ƀuh mơ̆, kơ lŏn ala, lŏn tơpơngư ta pô. Laih dơ̆ng kơ tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng tơlơi dram gơnam kơ̆t mơnơ̆ng mơnuă tơ ñu sĭ, ñu ƀu thâo trŭn ôh. Anŭn anai tui hmâo pô trŭn bruă, laih dơ̆ng pô blơi, pô tơbiă mŭt lŏn čar Việt Nam, pô sĭ mơnơ̆ng mơnuă anŭn. Ñu iâu anŭn, tơlơi Yuan iâu anŭn, giám đốc anŭn, kinh tế hăng tơlơi sĭ mlĕ anai. Có thể mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta lu tơlơi tơnap. Yua hơget lĕ, yua lu tơlơi tơnap yua mơ̆ tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah kơnuk kơna ñu tŭ ư hăng tơlơi phiăn hăng geh găl. Mơ̆ng anai lĕ arăng čơ pơčeh dram gơnam ñu sĭ mlĕ hăng čar arăng. Anŭn anai hla pŏk anai kâo phrâo hmâo mă hrơi anai mơ̆ng anih Fox News. Fox News anai lĕ ñu mă tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng anih čar Mi, hmâo mă kơ tơlơi kinh tế Việt Nam. Tương lai pơ anăp ñu hmâo suy thoái. Laih dơ̆ng biă mă ñu tơlơi arăng kiăng pơtrŭn, arăng ƀuăn tơ ñu, ñu ƀuăn hăng arăng mă mơ̆ng 2017. Ñu kiăng tŭ ư hăng tơlơi đĭ piar tơlơi sĭ mlĕ. Mă mơ̆ng 2017 truh ră anai arăng lăng ñu ƀu thâo đĭ piar mơ̆ng anai. Arăng či brơi kinh tế ñu tơlơi sĭ mlĕ lĕ jing kơdŭn pơtlon ƀu hmâo cạnh tranh hăng arăng tơ̆ng tah. Yua anŭn mơsĕ anai kơmơi kiăng mơthưr kơ ană ƀôn sang ta abih bang. Bruă hơget ta tui ngă ră anai hiư̆m pă kơ tương lai kơ ană ƀôn sang ană Jrai pê ta. Ta kiăng pơkơjăp kơ ta pô, mrô sa ta khŏm ngă pơdai, mrô dua ngă pơblang ta, anŭn gơnam hơget ta thâo ƀơ̆ng. Tơdah kơ abih ta mơnuih lŏn tơpơngư ta dih anŭn kơnơ̆ng ta pla kơphê, ƀôdah hăng tiu đôč. Sĭt nik ta ƀu dưi tloh blơi pơdai ôh. Tơ kơ ta, hlơi dŏ ngă hma pơdai anŭn dưi, ñu hmâo tơlơi hơdip biă. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ta či sĭ mlĕ anai rai dơ̆ng ta tơlơi pô tơlơi mơ̆. Yua hơget lĕ ñu hmâo ñu iâu khoanh vùng. Mơsĕ hăng ta ră anai anŭn tơlơi sĭ ngă pơdai anŭn lĕ. Gah vùng sông Cửu Long dih. Laih dơ̆ng gah Čreo, Ayun Pa, Krông Pa, ngă pơdai. Laih mă mơ̆ng anŭn dơ̆ng, mă Dak Lak dih, Dak Nông, biă mơ̆ng ngă pơdai. Lu pơkŏn lu ngă kơphê, ngă tiu sĭ yơh. Đa ngă anŭn, ñu iâu hạt điều. Đa ñu ngă cao cao. Lu wơ̆n wơ̆n pla, tơlơi anŭn anai jing tah mơ̆ng anai pơ anăp. Kiăng tơ kơ tương lai, tơlơi kinh tế, tơlơi sĭ mlĕ anai ñu suy thoái abih anŭn. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh jing. Anŭn anai kiăng ană ƀôn sang ta, ană kuar ta, ñu khŏm ƀe, Yuan pia đề phòng hlâo kơ tơlơi hơdip. Mrô sa, tăm khŏm ngă pơdai. Tơdah kơmơi ka ƀu ră ruai kơ bruă tơlơi kinh tế mơ̆ng tơ ñu iâu tiền tệ. Ngoại tệ anŭn, tơlơi hăng nhập khẩu Việt Nam. Xuất khẩu hàng hóa laih dơ̆ng djăp tiền tệ anŭn Việt Nam hăng lŏn čar mơkŏn. Ñu tơlơi. Yua hơget lĕ ñu tơlơi lĕ. Abih bang ih lăng hăng anai mơ̆ng thế giới anŭn lĕ Việt Nam hăng anai lĕ. Ñu mơ̆ng arăng brơi ñu dŏ pơtlon anŭn tăm ñu hàng hóa ñu, dram gơnam ñu ƀu dưi cạnh tranh hăng arăng ôh či. Ră anai ih thâo kơ Việt Nam hăng anai. Việt Nam anai hàng hóa Việt Nam hăng Trung Quốc ñu khŏm chung chung. Ñu nao hrŏm hơbĭt. Anŭn kah ñu dưi vượt thế giới. Ih thâo ƀơi lŏn ala thế giới anai či anih ƀơi dŏ čar lŏn čar Thái Lan anai. Pơdai. Brơi. Tui lŏn čar Việt Nam ƀu dưi cạnh tranh lŏn čar Thái Lan anai. Thái Lan anai tơ brơi pơdai ñu tơlơi chất lượng cao. Đĭ. Pơ lŏn čar ta Việt Nam ta yua hơget lĕ, ñu ƀu thâo hmâo chất lượng ôh lĕ. Ñu yua ia jrao kiăng hăng Trung Quốc ƀu yơh. Arăng ngă ia jrao ngă pơdai, arăng hmâo tơlơi kơ mơ̆k ñu mơ̆n, arăng dŏ nhiệt ñu, hlâo arăng nao pruih ia jrao, ƀôdah mông ñu tơbiă, mông ñu ƀlĕ, ƀôdah mông ñu tơgŭ đĭ. Samơ̆ Việt Nam anai pă ngă pơdai, ngă pơdai hăng tơlơi kiăng tơ kơ Yuan mơ̆ng kơ trŭn phun akhai mơ̆ng Trung Quốc lĕ, ñu kiăng sĭ brơi kơ arăng ƀơ̆ng đôč hiư̆m pă. Mông glăk anŭn, Jrai ta lĕ anŭn, Yuan pia trô ƀơ̆ng anŭn, Jrai ta lĕ glăk pi kiăng anŭn, ƀlĕ, glăk ƀlĕ anŭn. Pơhiăp Yuan trô ƀơ̆ng anŭn, mông anŭn ñu pruih anŭn kơ thĭt. Pơ ñu pruih kơ thĭt ñu pă, ñu pruih kơ thĭt mơ̆ng anŭn, mông anŭn yơh. Ia jrao ñu tŭ mơ̆ng brơi anai yơh, pơdai anai yơh. Samơ̆ truh ñu krô lĕ ñu sơmŭ abih hĭn tăm hiư̆m pă, ñu lĕ xuất khẩu čar arăng. Ñu xuất khẩu čar arăng ñu mĭn ñu lọt tơlơi anŭn máy móc arăng hiện đại hă anai lĕ. Đưm đă ră hlâo dih tui ñu ngă mơsĕ anŭn. Ih thâo năm 96, 97, rơnŭk anŭn lĕ, hnư kah ană čar kơmar ta hơdip ƀôn sang ta ngă pơdai. Lĕ ngă rơtak. Ngă rơtak ih thâo ñu ngă rơtak ñu lĕ yŭng kơ čar rơngiao. Hiư̆m pă. Ñu tram ia ƀơi kah hlâo anŭn ñu brơi nao kơ̆n. Ih ƀuh ñu tram ñu pơđăm kơ hmâo 1 mlam. Ƀơi anŭn ñu nao kơ̆n kơ trao ih kĭ. Laih dơ̆ng ñu ngă tiu kar kaĭ mơ̆n. Ngă tiu ñu lăng tiu anŭn đĭ đơi nua anŭn 200. Wa, 70. 70 anai anŭn đưm dih anai ñu hmâo 700 anai. Anai ñu. Nua prăk đưm dih lĕ ñu ƀơ̆ng mơ̆ng đŏng đôč đưm dih. Mơ̆ng hao ƀơ̆ng hlâo dih. 96, 97 anŭn. Hiư̆m pă, ñu tram ia, laih nao kơ̆n, laih nao tiu dơ̆ng lĕ ñu mă sar pơpơneh mơ̆, ñu lŭk hrŏm ñu kơ̆n. Hơnai ñu ƀu dưi ngă tơm sĕ anŭn lah. Tơdah ñu ngă hơnai tơnăn lĕ lŏn čar Việt Nam kơnơ̆ng ñu sĭ trong tiêu thụ trong nội bộ kơ ñu ƀu đôč, lŏn čar kơ ñu pô đôč mĕt wa. Samơ̆ lĕ trŭm dram gơnam ñu hàng hóa giá ñu anŭn hơnai ñu sĭ lŏn čar arăng anŭn, ñu ƀu dưi cạnh tranh hăng arăng. Yua anŭn ñu kơnơ̆ng hơnai kơ̆t hàng hóa hơnai kơnơ̆ng ñu sĭ lŏn čar Trung Quốc. Tui blơi dram gơnam tơ ñu. Laih dơ̆ng riêng kơ nước ngoài hơnai ƀơi čar Mi, čar Prăng, Canada, Úc, Arab, abih bang arăng mơ̆ yua dram gơnam kơ Việt Nam. Tơdah arăng yua, arăng kiểm kê lĕ, anŭn, tơlơi kỹ càng mă, ñu tui lŏn. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta anŭn, tơlơi mơneč, tơlơi mơdar kơ ñu. Anŭn ñu lĕ kâo kiăng răk tơlơi Yuan biă, anai ñu lĕ anai. Năm 2022, năm 2023. Tương lai pơanăp. Kinh tế Việt Nam khoảng cách với thế giới không đạt yêu cầu xuất khẩu. Trong đó thuộc vào nhóm B với Trung Quốc. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn ta lĕ arăng yap kơ ñu yua hơget lĕ. Trung Quốc hăng ñu hmâo tlah hrŏm ôh dram gơnam tơ ñu. Trung Quốc lĕ ngă lĕ gơnam ñu ih ƀuh anŭn, 2021 anŭn kâo hmâo lăng hla pŏk anŭn Yuan pia báo chí anŭn lĕ. Trung Quốc mă dram gơnam kơ Trung Quốc mơ̆, laih anŭn mă mác Việt Nam, yua anŭn hlâo dih anŭn arăng brơi ñu anŭn dŏ anŭn hội nghị anŭn ñu yua anŭn thượng đỉnh anŭn ƀơi quốc tế. Hội nghị ASEAN anŭn ñu chủ tịch. Arăng brơi kơ ñu, yua anŭn arăng ủng hộ kơ ñu. Trung Quốc thâo arăng ủng hộ thế giới, ủng hộ kơ ñu lĕ. Trung Quốc hiư̆m pă, Trung Quốc mă mác dram gơnam Trung Quốc, ƀôdah mă mác Việt Nam, yan ăt pia anŭn sĭ čar rơngiao mơ̆n. Sa blư̆ arăng thâo, wa sa blư̆ arăng ƀu thâo, dua blư̆ arăng ƀuh yơh, arăng thâo. Anŭn chính thức Việt Nam hăng Trung Quốc ñu ƀu hmâo tơlơi tách rời ôh jing. Yua anŭn hơnai tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai arăng tlưh ñu, ñu ƀu dưi ñu dŏ mơ̆ng tơlơi hội nghị ASEAN anŭn ñu ƀu dưi. Thương bộ thường trực anŭn Liên Quốc anŭn ñu ƀu dưi ôh, gai kit gai kơ arăng. Laih anŭn kơ ñu lŏn čar ñu pô khăn tui pơkra lĕ. Ka ƀu lĕ về chính trị. Anai kơnơ̆ng tơlơi kinh tế kơ mơi ruă ruê anŭn lĕ ñu ka ƀu dưi cạnh tranh hăng arăng ôh. Chính trị ñu ta lĕ anŭn ruê, ta ruă ruê lĕ huĭ ñu Yuan pia anŭn sâu xa đôč ƀu thâo krăn ôh, ƀu thâo hluh đôč. Pơ tơlơi kinh tế anai anŭn cuộc sống thường ngày ñu rĭm hrơi mông. Yua dah ană mơnuih ta hơdip mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi mơ̆ng tơlơi khôn khéo, kiăng tơlơi hiam klă, abih bang, kiăng tơlơi hiam klă. Samơ̆ đối với Việt Nam hơnai ñu lăng kơ tương lai ñu hmâo, ñu lăng tơlơi hmâo kiăng uy tín mơ̆, kơ tơlơi hơdip ñu pô hmâo. Chỉ biết ta, chỉ biết người không biết ta. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo mă, kiăng dram gơnam kơ hiện tại kơ tương lai ñu ƀu thâo krăn. Ô, ñu lĕ čang čê anŭn ta lơi 1000, ƀôdah ta lơi 1 tỷ, sa hrơi anai. Sa hrơi ki ñu ƀu thâo krăn, hơdip ñu sa hrơi. Mơ̆ng anŭn ñu tŭ pih. Pơ tơlơi čar arăng hiư̆m pă, čar rơngiao, bất cứ quốc gia ƀơi. Arăng ép uy tín hlâo. Mơ̆ tui ih sĭ sa drơi kăn krô. Ñu hmâo uy tín chất lượng cao. Mơ̆ng blung hrĭm, mơ̆ng blung anŭn truh pơ anăp anŭn nao yơh. Samơ̆ Việt Nam anai hiư̆m pă, mơ̆ng blung anŭn ñu dŏ ya rơ̆, ñu dŏ ƀlŏr, dŏ mơtĕč mơtiar, yan rơ̆ ñu anŭn. Ñu thường thường ñu nao hlâo anai yơh. Ih ƀuh pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n. Đồng tiền ñu lĕ. Đi trước, đồng tiền khôn. Ih ƀuh yơh. Ñu pơmĭn kơ tơlơi prăk, ñu tham nhũng, tham ô, hối lộ anai yơh, ñu lĕ đồng tiền khôn. Ih ƀuh hơnai Việt Nam hơnai. Trong nội bộ của Đảng, tham nhũng, lĕ mă krư̆ lu mơ̆ tơ ñu ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu hối lộ čar rơngiao anai dih anŭn. Arăng ti, arăng lộ pih, arăng thâo pih. Ñu brơi arăng mă, arăng ƀu mă. Bộ hải quan xuất khẩu anŭn, arăng mă. Samơ̆ arăng mă ñu mă arăng dăp mơ̆ arăng công khai pih. Dŭm ñu Việt Nam dŭm hàng xuất khẩu anai dih anŭn, ñu hối lộ dŭm dih. 500, 600 triệu ƀôdah 1 tỷ, ñu hối lộ. Arăng công khai pih. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai arăng tui ép tŭ tơlơi tơpă, arăng ƀu kiăng ôh tơlơi mơtĕč mơtiar. Yua dah tơlơi mơtĕč mơtiar ƀu tŭ yua kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô, mĕt wa. Anŭn hă anai arăng tŭ ĕp tơlơi uy tín hă anai. Arăng ƀu čang ôh tơlơi mơtĕč mơtiar. Tơlơi mơtĕč mơtiar, arăng mơtĕč mơtiar, arăng thâo hlâo kơ pô. Rơnŭk đưm đă arăng hlâo dih ƀuh rơnŭk thời bao cấp đưm dih. Rơnŭk đưm dih blah ngă arăng rơbat hăng pô mơnuih. Samơ̆ rơnŭk thời buổi hiện đại 4.0 hiư̆m pă, arăng kiăng mă rơbat, rơbat anai ta anai pơnah arăng hmâo. Anai kơnơ̆ng ih dŏ ƀơi grê đôč. Lĕ ih dưi lăng čar dih čar anai, lĕ ih dưi plưh čar dih, plưh čar anai. Mơ̆ng ñu ƀuh. Bai čai dŏ arăng ta anŭn lợi dụng kơ arăng tơlơi dram gơnam, ñu khoa học anai. Čơdŏk anŭn học anŭn ta kiăng hại pô dih, hại pô anai. Ih tơlơi ƀing ñu lĕ ñu pơmĭn kơ tui păng ñu ngă anai, thâo mơsĕ Trung Quốc ngă tơ ñu anai yơh ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu hmâo ôh, tơlơi ƀu thâo thời 4.0 anai lĕ. Rơgơi hloh kơ anŭn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Hă anai ih thâo mơ̆, riêng ană mơnuih tơlơi rơgơi hă anai lĕ. Yua tơlơi rơgơi pơmơnŭ. Pơmơnŭ ih tơmĕn, ƀu thâo ya, ăt ya thâo mơ̆. Lĕ dơ̆ng brơi, brơi ya thâo mơ̆. Hơget ñu ƀu thâo ya, thâo sel sel đôč. Mơnuih arăng ngă ya thâo mơ̆. Anai phát hiện hă anai hlơi thâo ngă mơnuih ya hă anai thâo. Nhật Bản. Nhật Bản tui ngă mơnuih ya. Lĕ dơ̆ng thâo pơhiăp hmâo tơlơi mĭn, lĕ ngă ih si hơget pô ñu tơm răp tơlơi mĭn, hmâo tơlơi mĭn hăm dih. Ta mĭn lĕ abih bang bruă ta ƀu dưi thâo. Ta mĭn tŭ thời buổi ñu iâu lạc hậu mơsĕ đưm anŭn mĕt wa samơ̆ djơ̆ tơ anŭn. Yua anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh hă anai kinh tế Việt Nam mơ̆ng anai tương lai pơ anăp có thể sẽ tụt hloh anŭn dơ̆ng. Lĕ kơ ană ƀôn sang ta khŏm pơmĭn, lĕ abih bang bruă anăm kơtưn kơ prăk mah, anăm kơtưn dram gơnam hơget ñu kiăng tơm plao. Ta pla hơget ta gơnam thâo ƀơ̆ng, anŭn ta pla. Gơnam hơget ta ƀu thâo ƀơ̆ng, ta anăm kơtưn tui tui ñu. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆ng anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe mơ̆ng mơnit mông kơmơi pơđung asăp, ruă ruê lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing brâo. Dega News, abih bang ƀôn sang. Tơdah ih ƀing ih hmư̆ mơ̆ hiăp kap tơm nŭm ôh, mơ̆ng mơnit mông ih subscribe. Lĕ dơ̆ng, lĕ kơmơi, mơi mơ̆ng mơnit mông mơi hiăp lĕ, lĕ dơ̆ng mơi ruă ruê, hăng tơ ih, brơi ih gum gôp, lĕ mĭn gum gôp kơmơi, brơi mơi hmâo hiăp lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing, krăp hrơi mông.